Bout din bade hotá hoitó mone hoór, hoi no farir, cúbar uore así. Toi aziya onoráre dilottún kúci aiyóre onoráre ekkán hotá hoitó mone hoór. Añárar bái sáb uggúa Sódullah hoó de, mastor Sódullah, macállah. Toi azi gura fua. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala fua íbattú ham loibo fán lager. Onorá beggúne dua goró. Baki fua uore ekkána gorí Ruáingar dhahaitottún basaiba, zin baár mullukor mazé dhahait ókkol zin niki asé, Ruáingar falla besi, activist namor mazé elómdar ókkol asé, inottún basaiba. Fua híbare yó húciyar gorí diya foribó. Rifujir mazé zedún dhaidhor ókkol añárar Muhibullah sábore mailló, ín beggún híine maijjé de, foicá di diyó. Yián kiyal gorí diya foribó fua íbare. Toi mehénnot goró, Allaye kobul goijjé de tálla, zaga híyanot zaiyóre hotá hoi faijjé de íba. Toi híbare, fua híbare de asé beggún ekkána gorí mocuwara diba, ki aijjó gura fua. Allaye incállah fua híbar loiyóre ham loibo fán lager. Baki hotá zedún niki channel ókkol asó báiyain, YouTube channel ókkol asó, Allar waste onorá bout din biccó channel ókkol duha di diyóre, ín ar duha channel hín hótom gorí félo. Onoráre beizzoti gorá zaibo. Beizzoti gorár fúañre fúañre onorár de asé action asé. Onorár namoti, bafor namoti, farar namoti, ín lekí loiyóre tuáñralla sáza, sáza de asé ki nam hoó, toiyar gorí dijjé. Sáza ín faiba. Kiyólla fásek no banaiyó no. Koum ibá 75 bosór zulum hái aiccé de koum ibá. Ocántir hotá zodi fúna za de óile bicí bicí perecani ai zagói, duk ai zagói. E duniyar mazé zuban ar dhil ói zagói añárattú. Toi tesara lomboror mazé eçé guruf bátor mazé bicí bicí dalal ókkol dahá za. Cáicta dalal, ei cáicta dalal. Onorá 14 gán giyaré de asé ki nam hoó, district, 14 gán cóor, Mog bagiye de asé kobza goijjé buli hoiyóre zin awaz de, ín beggún bokuwas ókkol, ín beggún naforman ókkol, ín beggún beiman ókkol. Hétolla ín manúic ínor de asé bála hotá hoibó. Munafek ókkole bála hotá hoó, nomaz ó foré. Munafekor nomaz loi tuáñr nomaz loi fuán no óibo, borabor no óibo. Munafekor nomaz toratori zorót zorót dibo. Ziín sóiyi imandar mumin muttaki ókkol asé, hítara kúcu kúcur sáte nomaz foribo, itminanor sáte. Tóile munafeke bála ham goré, bála awaz de, ínoré onoráttu forók gorá foribó. Ziín baár mulukor mazé Allar waste koumor zubanoré defa gorór, ziín munafek ókkoloré defa gorór, onoráre hétab gorí hoiddé hotá ín. Tóile alhamdulillah, añárar hók, añárar right hámaká aá foribó, no aái no faribó. Allaye incállah fabaibo, mogor onoráttun beggúnottún juçóiyoró ham gorí zaa foribó. Héçe bák bák ói no faribá, fathi boni no faribá. Uggúa fathi, uggúa fathi boni no faribá. Fath kiyólla bonodde? Sai hoó sai. Tuáñrare fath bonibolla foicá hone diyé? Foicá hone der? Ín foicá hontú lor? Tuáñrare ziín niki dhahait buli hoór, beggúne de asé tuáñrare tecarar, tuáñra fathir nam dóri de córom no lager? Tuáñrar izzot goillé na tuáñra fathi goríba de? Tuáñrare beizzoti goródde óile tuáñrattú fathi gorá fore, tuáñrattú fathi baijjé niki? Tuáñra goillé, hínda gorí goillé, tuáñra cóhid óibo hén hoódde na? Sai cóhid óibo de hínda hoiyóre honó dolil diya aitó hoó sai, hon alemoré dolil diya aitó hoó sai. Nomás foitto hoiyé, Sair háittare sair háitta foitto óibo foros nomazore. Héçe zodi fañs rakát foredde óile tuáñr nomaz no óibo. Tuáñr nomaz no óibo. Te héndilla nomaz forar mazé sair háitta nomazor mazé dui háitta, dui rakátor mazé ki no, zomme sura milaito hoiye. Tóile sair rakát zodi zomme sura milaito hoile híaye ki no óibo? Tuáñr nomaz no óibo. Iín de asé torika ókkol bañdí diyé de no né Allah, Allar Rosule. Toi tuáñra yá fathi marodde ibá ki? Fathi marodde ibá ki? Koumolla ham gorodde, na koumore dóngco goríbolla gorodde? Sur, dahait, bodmaic zedún asé beggún lagi zagói. Mogor lekin tuáñra fathir nam dóri no faribá. Fathir nam dóri dórile tuáñra óde óde dahati goríbolla, duha dibolla koumore héndilla de asé buza zabo. Eçé ki añáráttu fathi? Añáráttu age zobinor malek ówa foredde. Zobinor malek ói baade 1000 fathi goijjó. Tuáñra mone mone goródde Bangladecór mazé edún fathi asé, Bangladecór mazé edún fathi asé de, foóila zodi beggúne zodi ek sáñte, beggún ettefakor sáñte zodi dec loito, dec loiyé de hétolla tará fathi boni faijjé de. Tuáñra zodi héndilla dec loibálla buli beggún ettefakor sáñte ham goittá, tuáñra fisóttu fathi boni faittá. Yá fathir nam dóri de ítara foijjonto hótom gorí fela foribó. Fathir nam dóri de ítara hótom gorí fela foribó de. Hétolla onora fathir nam no dóriba. Zedún gorér beggún Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Katarullah Jamaat, 50 jamaat asé. Héçe bútore goli óre goró. Foicá faiba, hóssa faiba, beggún faiba. Hátiyar faiba. Eçé fathir nam dóri diba ki? Hondilla beyadobi hotá. Eto bosór fathi gorí ki goijjó tuáñra? Cétto bade kessú nai. Dec bidec ói giyé goi. Bangladecór mazé hono sur bodmac asé? Híine fathir nam dóre. Kiyólla nam dóre, kiyólla nam dóri fare, hí koume no zane. Te hétolla híinor uzu kéyal gora foribó. Híinor uzu kéyal gora foribó. Iín ende no óibo. Koum boni no faribó. Koum boni no faribó. Koum bonti bout kisimor manúic mara há foribó. Bout kisimor manúic mara há foribó. Hé hotálla Allaye de asé beggúnore hedayet douk, añárar ziran decóre yó hedayet douk, buzíyore ham gorí hékmotor sáñte búmika zaibálla toufik douk. Zodi hékmotor sáñte zodi no zat dóile, Bormar hókumote dháli diyóre dec Bangladecóre hótom gorí dibó. Yián kéyal goríba. Hétunor mazé añára Rohingyalla buli óre añáráre maijjé dé, Bormaye maijjé dé, hén no hoiyó. Iín Mog bagi, Tok bagi hoódde iín hodún politics kéladde tará. Tuáñráre hótom goríbolla. Tará beggún uggúa ódde. Yián kéyal goríba. Ítarar moksód ki? Rohingya hók no fon. Rohingyare dec sára banan. Héçe ki? Rekhain Pirini, Rekhain Pirini kéla diyé dé héçe. Yián ki Rekhain Pirini ki? Yián Arkan. Arkanistan yián. Yián Cúnar Arkan. Doulotul Arkan. Incá Allah, muntu bonibo dekíba. Etolla onorattu beggúnottu hékmotor sáñte ham gorá foribó. Bangladecóttu óiti, Rohingya koumottu óiti beggúnottu hékmotor sáñte ham gorá foribó. Ziín dúkabaz, dalal, tabbe, asé, iínoré de asé onorattún forók gorá foribó. Zodi forók gorí fare dóile, koumoré forók gorí dór dóile duniyaire, tóile koume duniyai buzíbo de, añára duniyai kessú no buzíbo. Duniyai ki buzíbo? Eçé añár góror bútore hotá, duniyai zanibo de. Etolla Rohingyar hotá Rohingyai hoibo de, oinno de asé, báca, macar, ata, hotá hoó no faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.